Portacandela. Per fà u portacandela ci vole un portacandela di legnu, una pistola à incolla, una candeluccia, a siguletta è una manata di pasta detta orecchiette. Cù l'incolla appiccica l'orecchiette annant'à u portacandela. Da ch'elle forminu una spiga di granu. Basta à mettene una da ogni parte. Da copre a diagunale di u portacandela. Fà un'antra spigarella accantu à u tufone di u portacandela. Intorna u portacandela cù a siguletta è metti a candela in u so tufone. Hè semplice, nò? Allora avà tocca à tè.